Solchahte Pathen natoh ho, bung 20, chang 1na pat chang 38 chan. Athupi: Macedonia le Greek gama Paul kholjin. Chang 1. Chuin thunoh chu akichai jouvin Paul in seijui ho chu agakousah in, akikhenpin Macedonia gama dingin achetai. Chang 2. Chuin chuche gamkai sungse chu achonsoh in, amaho chu thu tamtah in atilkhouvin, Greek gam alhungtai. Chang 3. Chuin chukoma chu lha thum atham jouvin, Syria gam lama konga kitola che ding agot le Juda hon achanlhih jeh un, Macedonia jotpai ago kit tan ahi. Chang 4. Chuin Asia gam geijin Beroia khoa Pyrrhus chapa Sopater, Thessalonica Aristarchus le Secundus, Derbe khoa Gaius le Timothy, Asia gama Tychicus le Trophimus hicheng chun alhonpi uve. Chang 5. Hiteho chu keiho masanga ana cheuvin, Troas khoa eina ngah jing uve. Chang 6. Keiho vang chu cholso lhou changlhah kut jouvin Philippi a konin konga kakitol un, ni nga nin Troas khoa ahengu kalhung uve. Chua chun ni sagi kana chon uve. Athupi: Paul in Troas khopi alhahna dinga agavil kit. Chang 7. Chuin hapta kipat ni masanin changlhah hehbal dingin kakikhom un ahile, Paul in ajinga che ding akigot jeh in amaho chu akihoulimpin, khangkim geijin sottah thu aseije. Chang 8. Kakikhopnau indan chungnunga chu meivah tamtah uma ahi. Chang 9. Chuin bangkotna tougol lhang khat amin Eutychus ahin, ana imut lhutai. Paul in athusei asei sot jeh chun ana imut lhun, chungdan thuma konin noilama alhatan ahile, athisan agaphongdoh uve. Chang 10. Ahivangin Paul akumlhan achunga abongin, apomin, lungdong hih in, anuhkai nalai nai, ati. Chang 11. Chuin Paul akaltou kit in changlhah ahehbalin anen, sottah khovah geijin ajah uva thu aseijin ahoulimin, chutichun akipatdoh tai. Chang 12. Chuin amahon gollhangpa chu ahingin ahin puijun, lungmon maina in alungmong tapouve. Athupi: Troas khopi apat Miletus geija Paul konga akitol. Chang 13. Chuin keiho kong lama chu kana che masauvin, Paul lalutpa dingin Assos jonin kongin kakitol tauve. Aman akenga che agot jeh a, aman chutia chu agontohsa ahi. Chang 14. Chuin Assos khoa eikisuhtopi phat un, konga kalalut un, Mitilene twikol jonin kahung tauve. Chang 15. Chuin chua kon chun kakitol un akit in, Chios jon kalhung un, ani kit in Samos kajot pauvin, akit in Miletus kalhung tauve. Chang 16. Ajeh chu Paul in Asia gama umsot ding anop lou jeh a, konga kitola Ephesus khopi chu jotpai ding lunga agot jingsa mong ahi. Ahitheile Jerusalem a Pentecost mang dinga kinloja che kigo a ahi. Athupi: Paul in Ephesus kho upa ho henga lhahna thu asei. Chang 17. Chuin Miletus a kon chun Ephesus a mi asolin houbung upa ho agakousah e. Chang 18. Chuin aheng ahung lhun phat un ajah uva, Keima Asia gama kahung til a pat, nangho koma kaum lai sungsea kaumchan chu naheuve. Chang 19. Lungnem tah le mitlhi pumin, chule Juda hon eichanlhih jing uva kona kachunga chua thoh hesoh pumin Pakai lhachana katongin. Chang 20. Chule phatchomna ding thil imacha nangho dinga ka-im beihelin kavetsah soh keijun, jalhanga le a-intina kahil jiuvin. Chang 21. Juda ho heng le Greek mi ho henga jong Pathen lama lunghei thu le i Pakaiyu Jesu Christa lam atahsan ding dol kahetsah jin ahi. Chang 22. Chule tun veuvin, lhagaova kisonna Jerusalem a, lhagaova kisoma Jerusalem a che dinga kahi. Chua chu kachunga ipi alhun ding kahepoi. Chang 23. Kikan le hesoh gentheijin eingah jinge, ti Lhagao Thengin khotina eihetsah jing bou hi kahe. Chang 24. Ahivangin kalhaitetna le Pathen lungsetna Pakai Jesu a kona kamu kalhachana toh Kipana Thupha hettohsah ding hi kachai molso pou le kahinkho jong hi ka-itcha poi. Chang 25. Chule Pathen thu kasei le a nangho hin kamai namu kit lou dingu ahi, ti hi kahe. Chang 26. Hiche jeh a chu mi jouse thisan a kona ngimah kahi, ti tunia kahetsah nahiuve. Chang 27. Ijeh inem itile Pathen thil ngaito jouse najah uva im kanei aumpoi. Chang 28. Hijeh chun Pathen in athisan a achohsa houbung vah dinga aching uva Lhagao Thengin napansah u kelngoi hon chengse chule nangmaho chungchanga chingtheiyun. Chang 29. Kache nungle ngeigilou nalah uva alutna ahon hi ahoilou ding kahe. Chang 30. Chule nangho lah a kona jong abangbang potdoh a amaho nung chu ajuina dinga aloilutna dinguva thu akale a hila hung um ding ahi. Hiche jong hi kahe. Chang 31. Hijeh chun nangho kigingpha jingun. Chule keiman kum 3 sunga mitlhi puma asun ajana nangho nabonchauva tilkhou kahailou hel chu geldoh jingun. Chang 32. Chule nangho sahdoh a khantousah theija, chule mi akisutheng ho lah a nangho gouchansah theija, Pathen le alungsetna thua kakhomu nahiuve. Chang 33. Koimacha dangka sana nihchen ponsil kadeichapoi. Chang 34. Kakhut teni hin keima le kaloiho ngaichat chan kaboldoh jin, hichu naheuve. Chang 35. Keiman ijakaija navetto uva natho dingu kavetsah sohkeija, nanghon chutobanga chu natoh gim uva, chatmoho phatna nabol dingu thu ahi. Lah sangin pe o chat aumjoi, tia Pakaitah in asei jong chu nageldoh dingu thu ahi, ati. Chang 36. Thu hicheng chu aseijin adilsun abonchauvin ataopi tai. Chang 37. Chuin abonchauvin hakan akapmun, Paul angongkoijun achohmun. Chang 38. Kamai namu kit lou dingu ahi, ati chu hiche jeh tah chun alungse deh un, kongmun geijin agathah tauve. Solchahte Pathen Natoh Ho, bung 20, chang 1 na pat chang 38 chan.